Se duncje tu scoltis pardabon la vôs dal Signôr to Diu, rispietant e metint in vore ducj chescj comants che ti doi vuê, il Signôr to Diu ti alçarà parsore di ducj i popui da tiara. A vignaran parsore di te e ti rivaran dutis chestis benedizions, par vie che tu âs scoltade la vôs dal Signôr to Diu. Tu sarâs benedît te citât e tu sarâs benedît te campagne. Al sarà benedît il frut dal to grim, il prodot da tô tiare e il prodot dal to besteam. Benedîts i nassûts des tôs vacis e i nassûts des tôs pioris. Al sarà benedît il to zei e la tô panarie. Tu sarâs benedît tal jentrâ e tal jessi. I tiei nemîs che si metaran cuintri di te, il Signôr tai fasarà vinci. Jessûts fûr di un troi cuintri di te, a fuissaran par siet trois denant di te. Il Signôr al comandarà la benedizion di jessi simpri cun te, tal to cjast e tes tôs voris, e ti benedissarà ta tiara che il Signôr to Diu ti dà. Il Signôr al fasarà di te un popul che gji è consacrât, come che tal à zurât, se tu stâs ai comants dal Signôr to Diu e se tu vâs indenant pai siei trois. Ducj i popui da tiara a viodaran che tu tu puartis il non dal Signôr e a varan pôra di te. Il Signôr to Diu ti darà bondança fin parsora al cjâf, bondança dal to grim, bondança dal to besteam, bondança dal to teren su chista tiara che al à zurât ai tiei vons di dâti a ti. Il Signôr al vierzarà par te i cîi, il so tesaur plui cjâr, par dâi ploie a la tiara cuant che coventa e par benedî dutis lis tôs voris. Tu cjaparâs drenti gernassis une vora grandis, e te nissun no ti metarà sot i pîts. Il Signôr ti metarà in testa e no in code. Tu sarâs simpri parsore e mai sot, se tu scoltarâs i comants dal Signôr to Diu, che vuê ti doi, se tu ju rispietarâs e tu ju metarâs in vore, cence butâti ni a dreta ni a çampa di nissuna di chestis peraulis che us ordeni vuê, par lâ daûr di dius forescj e par metiti te lôr bande. Se però no tu ubidissis a la vôs dal Signôr to Diu, no tignint cont dai siei comants e des sôs leçs che ti ordeni vuê, ti plombaran par mieç e ti rivaran dutis chestis maludizions. Tu sarâs maludît te citât e maludît te campagne. Al sarà maludît il to zei e la tô panarie. A saran maludîts il frut des tôs vissaris e il prodot de tô tiare, i parts des tôs vacis e i piçui des tôs pioris. Tu sarâs maludît tal jentrâ e tal jessi. Il Signôr ti mandarà cuintri la maludizion, il trist voli e la bramazion di dutis lis tôs voris, di mût che tu larâs in nuie e che tu le fasarâs curte par colpe des tôs operis orendis e par vêmi butât di bande. Il Signôr ti tassarà intor la peste, fin che no ti varà netât di chista tiara che tu stâs par jentrâ di paron. Il Signôr ti batarà cun sfiniment, cun fiere, cun caloradis, cun fiere sbrovent, cun arsetât, cun rusin e cul carûl, che no ti daran recuie fin tal ultin. I cîi sore di te a saran di bronç, e sot di te la tiare e sarà di fier. La ploie de tô tiere il Signôr le fasarà deventâ pulvin e savalon. Incolaraiu tante che ti fiscarà. Il Signôr ti fasarà simpri pierdi cuintri dai tiei nemîs. Jessût cuintri di lôr par un troi, tu scjamparâs denant di lôr par siet trois, e a ducj i reams de tiere tu ur fasarâs spezie. Il to cadavar sal mangjaran i ucei e li bestiis da tiara, sensa che nissun no ju sochi via. Il Signôr ti cjastiarà cu li plais dal Egjit, cun bugnons, cun grusis e cun taculi rossis che no tu podarâs dâ di ca. Il Signôr to Dio ti fasarà vignî il convuls, ti cjolarà la vista e ti fasarà lâ fûr di cjâf, al pont che ti tocjarà di lâ indenant a sorte in plen misdì, compagn di un vuarp cuant che al va indevant tal scûr, palpant, e i tiei pas no rivaran in puart. Tu sarâs tibiât e spreseât di un continuo, sensa che anima viva ti dedi socors. Tu cjolarâs una femina di morose, ma e sarà di un atri om. Tu fasarâs sù una cjasa, ma no tu podarâs gjoldi nancje la prima vendema. Il to bo tal fasaran fûr sot dai tiei voi, ma no tu podarâs mangjânt. Il to mus tal puartaran vie su la musa e no tal tornaran indaûr. Li tôs pioris ur es daran ai tiei nemîs e nissun no ti darà une man par parâti. I tiei fîs e li tô fiis a saran dâts a di un popul forest. Ogni dì i toi voi si fruiaran a fuarsa di cjalâ di chê banda, e li tô mans no podaran fâ nuia. Il prodot da tô tiara e il prodot dal to sudôr sal mangjarà un popul che nancje no tu lu cognossis. Tu sarâs tibiât e sfracaiât par in vite. Cun ce che ti tocjarà di viodi, tu larâs vie di sentiment. Il Signôr ti pestarà cun plais tremendis tai zenoi e te gjambis, e no tu podarâs vuarî de plante dai pîts fin insom dal cjâf. Tu e il re che tu varâs metût parsore di te, il Signôr us strissinarà tun popul che né i toi vons ni tu no lu veis cognossût, e tu ti butarâs cun altri dius di len e di clap. Tu fasarâs restâ, cjacaronâ e sghignî ducj i popui là che il Signôr ti strissinarà. Tu butarâs tai cjamps un grim di semensa par racuei un puin, parcè che i supets te ardaran. Tu plantarâs e tu lavorarâs il to vignâl, ma no tu bevarâs un got di vin, e no tu regonarâs un rap di ue, parcè che il vier te le rosearà. Tu varâs su la tô tiere i ulivârs, ma no tu rivarâs a onziti cul uelin, parcè che i tiei ulivârs a saran soncjâts. Tu partorissarâs fîs e fiis, ma no saran grant tiei, parcè che a laran in sclavitût. Ducj i arbui e dutis li pomis da tô tiara a saran par sglonfâ un esercit di insets. Il forest che al vîf cun te si alçarà simpri di plui a dam to, e tu tu larâs simpri plui in bas. Lui ti metarà sot di se, ma tu no tu lu metarâs sot lui. Lui al sarà in teste e tu in code. Ti capitaran dutis chestis maludizions, ti coraran daûr e ti rivaran fin che tu sarâs finît, e dut par no vê volût scoltâ la vôs dal Signôr to Diu, metint in vore i siei comants e lis sôs leçs che ti à ordenât. A saran un segnâl e un spieli parsore di te e de tô dissendence par in secule.